ua qhais dab neeg uas thaum wb nyob rau Hav Maum Qha nawb. Ntuj raug teb xeeb os, Hav Maum Qha thiab tus dej Hav Maum Qha thiab tus hauv Nab Pas mas nws sib cob ciam ua ke ua ib lub hauv dej txhawv lub dawm loj loj. Ces dej ntws ntxhee txias, lub pas dej ci nplas, lub dawm uas pas dej ntsuab xiab ci nplas ces ib co ntws mus rau tus Nab Pas, ib co ntws los Hav Maum Qha. Nws ua li ntawd ces tus Hav Maum Qha los nram no ces ua lub tiaj tauj loj loj daj rhuv. Ces muaj ob niam txiv noog nyob rau Hav Maum Qha ntawd ces txawm sau zes nteg qe, nteg qe rau lub tiaj tauj Hav Maum Qha ntawd. Sau tau zes nteg qe ces nyuam qhuav nteg qe rau xwb ua cas Hmoob txawm siv tuaj luaj kiag nram qab tiaj Hav Maum Qha, ib daim teb nrad tuaj ti nkaus rau ntawm qab zes hav tauj daj rhuv xwb lauj. Ob niam txiv noog puag qe, tus poj puag nteg tau muaj plaub lub qe, tus poj puag. Tus laus raug raug siab niaj hnub nrhiav qab roob qab hav qab tog hauv pes nrhiav me kab me ub me no rau tus poj noj puag qe ntawd. Ces tus laus nrhiav nrhiav tsis muaj dab tsi lawm ces tus laus nrhiav taug kwj ha mus txog puag pem lub dawm Hav Maum Qha thiab hauv Nab Pas sib cob lawv hu ua lub dawm Cab Zaj. Ces tus laus noog mus txog pem pom hauv lub dawm ntawd lub pas dej ntawd ci nplas loj tawg ib co paj zoo zoo nkauj tshiab tshiab ces tus laus, cas yuav muaj ib co paj zoo nkauj tas npaum li. Ya mus saib seb, tus laus noog thiaj ya mus rau, mus saib lub paj no, ua cas lub paj, cov paj ntawd hauv qab paj na mas muaj ib co noob paj zoo noj cuag li. Tus laus ntawd thiaj li, tas tseeb muaj cov noob no zoo noj heev ces kuv yuav yos de nqis rau hauv khaws cov noob paj no kom ib txiaj hauv txias tuaj nto plaws rau ntawm qhov ncauj, kwv mus rau niag poj noog tub nkeeg puag qe nram Hav Maum Qha ntawd noj thiaj tsis laj mus nrhiav qab tog hauv pes qhov chaw chaw nrhiav ub nrhiav no los rau noj seb. Tus laus noog thiaj nqis rau lub paj mus khaws, khaws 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 cov noob paj ntawd tsis nco qab tsa taub ntsia lauj. Ua cas khaws khaws tau ib txiaj puv nkaus tuaj rau ntawm qhov ncauj ces nws cuab cuab nreeg, cuab ya plaws tib lawg los mus no cam cam nrees qhwv nrees xwb ces lub paj ntawd ces cov paj qhov mas nim no tsaus ntuj txias ces cov paj qhwv, tshav ntuj tuaj kub puv nra so so ces lub paj thiaj rov qab tawg nrheeb tuaj. Ces nim no thiaj muab tus laus noog khaws khaws tsis nco qab saib tsaus ntuj txias ces thiaj mus qhwv rau hauv. Tus laus noog quaj ib hmos hauv lub paj, tus laus noog tias, Ntshe ua siab tuag hauv lub paj lauj, ntshe yuav tsis los mus pom cov niag niam tub noog nram Hav Maum Qha lawm no. Ua siab tuag hauv lub cas tag kis ib hmos tag kis tshav ntuj tuaj puv nra sov ces lub paj rov qab tawg rov qab nrheeb ces tus laus noog thiaj li dim plaws ya plaws tshuv ntuj voos. Ub, zaum no dim lauj, yuav rov qab mus pom cov niag niam tub noog puag qe nram Hav Maum Qha lauj, ya puag pem ua dawm thoob tshaj uas hauv Nab Pas thiab hauv Hav Maum Qha lub dawm Cab Zaj ntawd. Tawm plaws ya pem zoo siab them ces tus laus ya plaws los mus puag nram Hav Maum Qha, tus laus quaj dab daum dab daum dab daum teb no pem los mus ces rov los mus tsawg nkaus rau ntawm lub ntug zes. Ces tus poj cem hais tias, Koj niag laus noog tsis txim tiag, niag laus noog loj leeb, ua cas es xav tias ntshe koj mus ib hmos tas no koj tuag plaub txhav tas qhov twg lawm no, ua cas tav no ntuj es koj tseem yuav rov los txog ntawm ko? Tus laus noog hais tias, Koj niam, koj txhob cem kuv, cia kuv piav rau koj mloog tso. Ces tus poj tsis ntseeg, tus poj mas cem, tseem yuav kom kuv mloog es piav li cas thiab. Koj mus ua txoj kev twg koj mus tuag ib hmos no, txhav tias ntshe koj tuag txhav tas no tseem los txog qhov ko tseem yuav kom lus mloog. Koj mloog kuv piav tso mas, kuv nrhiav qab roob qab hav, nrhiav qab tog hauv pes, nrhiav ub nrhiav no los koj noj puag qe, thiab nrhiav tsis muaj dab tsi lawm, kuv thiaj li nrhiav mus txog puag pem nim no hav Maum Qhas thiab hauv Nab Pas lub dawm loj loj dej txhawv hauv ci nplas ntws rau nraum ub nraum no ntxhee txias. Ces muaj ib co paj loj loj tawg nra paug hauv lub dawm ntawd tshiab tshiab zoo zoo nkauj. Kuv thiaj li ya mus saib seb cov paj ntawd zoo nkauj luaj li zoo cas, mus saib no hauv cov paj ntawd qab paj muaj ib co noob paj zoo noj. Ces kuv xav hais tias, o, laj laj nrhiav rau koj noj puag qe ces kuv nqis rau hauv lub paj, kuv mus khaws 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 kom puv hauv lub txias tuaj rau ntawm qhov ncauj, kom tau ib txiaj kwv los rau koj noj, kuv thiaj tsis laj mus nrhiav no. Ces kuv nqis mus rau khaws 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 ces tsis nco qab tsa tau ntsia. Tsaus ntuj ces lub paj muab kuv qhwv kiag, kuv khaws tau ib txiaj ces kuv cuab zog tib pluas kom tawm plaws ya plaws los mus no cas cam nrees ces xav tias ntshe yuav tuag xwb no ces lub paj muab qhwv quaj ib hmos hauv hais tias ntshe zaum no ces yuav tuag xwb yuav tsis los pom nej cov niam tub noog no. Quaj ib hmos hauv kaj ntug tshav ntuj tuaj puv nra, ces lub paj thiaj rov qab tawg nrheeb, ces kuv thiaj li dim ya los txog no xwb. Qhov tseeb yog li no es qhia rau koj paub li ntawd koj niam. Tus poj noog tsis ntseeg, poj noog cem tias, txawm yog koj tus niam laus noog loj leeb plhob plhij ko, koj txawm yog mus pom lub paj ko es koj thiaj cia li mus zov lub paj ko, zov lub paj ko nrog lub paj ko pw ib hmos koj thiaj li tsis los, xav tias ntshe koj tuag lawm plaub txhav tas no ua cas tab li no ntuj es koj thiaj tseem los txog ntawm koj, koj tseem yuav hais tias yog lub paj muab koj qhwv no. Tus poj noog cem hnyav vog li no xwb tsis ntseeg li ces tus laus noog xav xav, u, hais los tsis ntseeg lauj. Ces tus laus noog cia li chim tshwv ua twj ywm, tsis hais lawm tsis cav lawm. Ces ua cas hnub tsis ntev hmo tsis ntau cov me nyuam noog nyuam qhuav daug tseem liab qab tswb tsuas tuaj plaub tig plaub tw ya tsis tau tau. Hmoob hlawv teb nram qab tiaj hav Maum Qhas tuaj lauj, tiaj tauj cwv nplaim cig txhij ntsis ntoo tuaj xwb lauj, ntsuj yeem ib tog tuaj pa daj rhuv xwb lauj. Ces tus laus noog thiab tus poj noog thiaj sab laj, o, wb yuav ua li cas? Tus laus noog hais tias, koj niam, yuav ua cas? Wb yuav ya khiav yuav ua cas los yuav kub xwb lauj, cov hluav taws no loj theem mas ntshe yuav zam tsis dhau. Wb yuav khiav tshuav cov me nyuam yuav kub hnyiab ntshe yuav mob siab theem ua cas. Wb ho yuav nrog cov me nyuam nyob ntshe yuav tuag tas thiab yuav ua li cas lauj? Ces tus poj noog tias, u, hlub theem ces pom qab ua cas lauj, ntshe koj txiv yuav yeem nrog cov me nyuam tuag lauj no. Ces tus laus noog tias, yog li mas koj niam hlub cov me nyuam, wb tawm khiav mus los cov me nyuam kub hnyiab tuag tas ces wb txiav txim nyob nrog cov me nyuam es ciaj los sawv daws ciaj, tuag los sawv daws tuag ua ib pawg hauv no lauj, hauv lub zes lauj. Ces tus laus noog thiaj li txiav txim li ntawd rau. Ces tus poj noog tias, koj txiv, yog koj hais li ces peb sawv daws tuag los puam chawj nrog wb nrog cov me nyuam tuag ua ib zes no lauj. Hlub cov me nyuam heev ntshe wb yuav ya tsis tau khiav li lauj. Nyob nyob ces tus laus noog sawv ntawm ib sab ntug zes, tus poj nyo taub hau puag cov me nyuam rau hauv, cua nplawm ntws nrad nplaim taws liab ploog teb qhwv nkaus lub zes ua nws qab zes cig liab vog teb nplaig tuaj ces tus laus sawv ntawm ib sab ntug ces tus laus kub, tus laus tim twg kub liab vog ces tus laus tib plhaw rau tom tus ceg ntoo ib sab, tus niag ceg ntoo qhuav ces tus laus Ces ntoo dam rau tus laus poob nthav rau hauv lawm lauj. Hluav taws muab kub kiag tus laus tuag hauv lawm. Ces cua nplawm cov pas taws ntshiab vog, lub qab zeg twb cig liab vog lawm, poj mam li tsa hlo taub los ntsia saib, puas pom tus laus. Tus laus noog ntawd hais tias yuav nrog peb cov niam tub noog tuag ua ib pawg rau hauv lub zes no rau hav mab qhav no no, ntsia saib puas pom nws nyob qhov twg. Tus poj tsa hlo taub los xam tag nrho ib ncig zes ntawd, tsis pom tus laus noog, tab sis tus laus noog twb poob, twb kub hnyiab twb poob ua ntej rau hauv hauv ntoo twb tuag lawm. Ces tus poj noog xav zoj hais tias, Ob, tus niag laus noog no dag xwb, nws lam dag peb cov niam tub noog tuag rau lub tiaj hav mab qhav no xwb, hluav taws kub tuaj nws yeej ya khiav lawm, niag laus noog siab phem ntawd. Ces tus poj noog thiaj li xav zoj, zaum ib nws twb dag tias Paj niam muab nws qhwv no nws mus ib hmo, nws dag xwb. Yog no nws tseem ho yuav dag peb cov niam tub tuag rau tiaj hav mab qhav no, dag yus nrog cov niag me nyuam tuag thiab xwb ces chim siab them hwb, tsa taub hau los xam tsis pom lawm ces los tsawm rau lub ntuj daim av. Tus poj noog thiaj tsawm rau lub ntuj daim av hais tias, Tus laus noog no siab phem them hwb, nws dag mus ib hmo, nws dag tias lub Paj niam muab nws qhwv nws thiaj tsis nrhiav kab los rau yus noj. Yog no nws dag kom ob leeg tuag rau tiaj hav mab qhav no no, hluav taws kub tuaj nws tseem ya khiav, nws yuav cia yus tuag rau qhov no nrog cov me nyuam tuag xwb, nws dag xwb, tuag los tuag. Tab sis tuag tiam no mus thawj tiab tom ntej mas chim siab them mas yuav mus ua ib tug neeg, ib tug ntxhais kom zoo nkauj tshaj ntiaj teb qaum ntuj neeg. Mas nim no tsoom txiv neej hu mas nws chim siab rau tus txiv neej them mas hu nws yuav tsis teb, tham nws yuav tsis teb leej twg ib los li kiag ntag. Nws chim siab them lawm, nws ua tus zoo nkauj tshaj tso, kom tsoom txiv neej ntshaw tshaj plaws, hu mas nws tsis teb kiag li, chim siab rau qhov ntawd them los lawm. No ces hluav taws tib nplaig tuaj lub zes kub hnyiab kiag, tus poj noog thiaj li nrog cov me nyuam tuag kiag ntawd thiab lauj. Ces tus poj noog thiaj los mus thawj rau huab tais qaum ntuj ntxhais nkauj ntxawm. Tus laus noog ntawd ces thiaj los mus thawj ua neeg ib tug tub ntsuag, niam thiab txiv tuag tas thiab lauj, txom txom nyem ua tus tub ntsuag. Tus laus noog mus thawj ua tub ntsuag ces ua luag qhev yug nyuj yug nees nyob rau puag nram qab teb. Ces nim no tus poj noog ces nws thiaj thawj rau huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm ces ua ib tug ntxhais zoo nkauj loj zoo nkauj, a nyuv 18 xyoo, puv hnub nyoog 18 xyoo loj zoo nkauj. Ces txiv huab tais thiaj hais tias, mas tus ntxhais ntawd mas thaum yug tau los txawj hais lus los mus theem rau 18 xyoo tiav nkauj rog no mas tsoom txiv neej hais lus rau mas tsis teb leej twg ib los li ntag. Ces txiv huab tais thiaj li muaj 18 xyoo lawm ces txiv huab tais tias, cov tub mab tub qhe, kuv tus nkauj ntxawm hnub nyoog zoo muab vauv rau lawm, a nyuv 18 xyoo tiav nkauj lawm, mas yog vim ua li cas tsoom txiv neej tham lus rau tsis teb li, tus twg hu yog txiv neej hu tsis teb leej twg li, mas nej cov tub mab tub qhe mus tshaj rau qab teb qaum teb, tshaj rau ntiaj tog qaum pem, tsoom tub zoo nkauj zoo nraug, tub txawg tub ntse, tub los pav, tub nom tub tswv tub phuab qham, tuaj hu seb tus twg hu kuv tus nkauj ntxawm yog teb no ces kuv los laus lawm thiab ua tsis tau ces kuv yuav muab nim no kuv tus nkauj ntxawm txi rau tus twg, tso yuav muab kuv tus nom rau tus twg ua, rau kuv tus vauv ntxawm nkawd ua tso kav kuv lub teb chaws ua kuv tus nom. Cov tub mab tub qhe thiaj li tuaj mus hu tag qab teb qaum teb, hu tag ntiaj tog qaum pem cov tub txawg tub ntse, tub zoo nkauj zoo nraug, tsoom tub hluas, tub pej xeem tub los pav, tub nom tub tswv, txib ntaj xim kas xais nroo ntws mas kaus mom ib do siab tuaj. Tus twg tuaj hu los ntxawm tsis teb feem da, tus twg hu los ntxawm tsis teb feem da, hu tag tsoom tub hluas, tub laj mej pej xeem, tub zoo nkauj zoo nraug, tub los pav, tub nom tub tswv hu tsis teb li ces, hu tag ces cov tub mab tub qhe tias, nim no txiv huab tais lawm, tsoom tub hluas tuaj hu tag ntxawm tsis teb li as. Txiv huab tais tias, es nim no txawm tuaj tag li ntawd lawm los puas tseem tshuav qhov twg thiab es hu tas ntxawm tsis teb li? Tsoom tub hluas ces tuaj hu tag ntxawm tsis teb na, puas tseem tshuav qhov twg? Cov niag tub mab tub qhe hais tias, txiv huab tais lawm, tsis tshuav lawm, tshuav tes niag ntsuag tu qab tu twv ua luag qhev nyob puag qab teb, yug luag nyuj luag twm xwb. Txiv huab tais tias, es tshuav niag ntsuag ntawd es tseem yog tub hluas thiab los? Tub mab tub qhe tias, tub hluas thiab tiag. Yog li mas nej mus raws kom tau niag ntsuag tuaj hu thiab saib nkauj ntxawm puas teb los tsis teb. Yog tsis teb thiab no los mam ua siab. Tub mab tub qhe thiaj nroo ntws tuaj mus hu rau ntsuag, ntsuag, txiv huab tais kom peb tuaj raws koj mus. Txiv huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm puv hnub nyoog 18 xyoo tiav nkauj lawm, mas tab nab tev txawj hais lus los rau a nyuv 18 xyoo mas tsoom txiv neej hu tsis teb li. Mas peb txiv huab tais kom peb mus hu tag nrho tsoom tub hluas zoo nkauj zoo nraug, tub pej xeem, tub phuab qham, los pav los vas tub nom tub tswv tuaj mus hu los ntxawm tsis teb li, tshuav koj mas txiv huab tais kom peb tuaj raws koj mus hu saib nkauj ntxawm puas teb no lauj. Nraug ntsuag tias, tub mab tub qhe, luag tej tub txawg tub ntse tub zoo nkauj zoo nraug tub los pav tub nom tub tswv ntoo kaus mom ib do siab txij ntaj xis kaw xais nrov qev, luag hu es ntxawm twb tsis teb. Kuv niag ntsuag kaub huam tu qab tu twv, khaub hlab ceb muag zees, ua luag qhev yug luag nyuj luag twm xwb es hu ntxawm yuav mus teb. Kuv tsis tham mus li. Cov niag tub mab tub qhe tias, ntsuag, txiv huab tais hais tias tshuav tes koj tib leeg xwb, ua li cas los koj yuav tau mus hu xwb, koj tsis mus tsis tau no lauj, koj tsis mus yeej tsis tas no lauj. Ces ntsuag xav hais tias, yog li ntawd xyov tes yuav mus, txiv huab tais yuav muab yus coj mus kaw los yuav muab yus coj mus tua, ua li cas yuav tseev kom yus mus. Ces ntsuag xav xav, zoo li yus no nyob los tsis zoo dab tsi li, ua luag qhev yug nyuj yug twm, yug nyuj yug nees twb txom nyem theem hoob, khaub los khaub hlab, ceb los ceb muag, npau tsuab ntsuav txom nyem tas npaum no, mus los mus xav, txiv huab tais kom mus mus tso, mus txog txiv huab tais cia los ho ua neeg nyob, txiv huab tais muab coj mus tua lawm no los ua siab tuag mus txom nyem heev. Ntsuag thiaj li mus nrog cov niag tub mab tub qhe mus txog ces txiv huab tais tias, cov niag no tub mab tub qhe tias, ub, txiv huab tais, peb mus coj niag ntsuag tuaj txog lawm. Txiv huab tais tias, ub, tub ntsuag koj tuaj txog lawm los? Tuaj lawm txiv huab tais, koj muaj dab tsi tham los? Yog koj tuaj txog lawm ces hais no na, kuv tus nkauj ntxawm dab tev yug tau los txog li a nyuv 18 xyoo tiav hluas nkauj no, zoo muab vauv rau tsoom txiv neej hais lus rau mas hu mas tsoom txiv neej hu tsis teb leej twg li. Kuv kom tub mab tub qhe mus hu tag qab teb qaum teb, hu tag ntiaj tog qaum pem tsoom tub zoo nkauj zoo nraug, tub laj mej pej xeem, tub los pav tub nom tub tswv, txij ntaj xis kaw xais ib do siab, tuaj hu los nws yeej tsis teb leej twg li. Tub ntsuag lawm, ces cov tub mab tub qhe tias tshuav tes koj, tshuav tes koj no xwb ces thiaj kom tuaj hu koj tuaj txog ces koj sim tuaj hu seb kuv tus nkauj ntxawm puas yuav teb koj los tsis teb los tub ntsuag lawm. Yog tus twg hu teb ces kuv yuav muab kuv tus nom muab txim rau kuv tus nkauj ntxawm ua txij ua nkawm thiab kuv laus yuav tuag teb ces muab kuv tus nom rau ua kuv lub teb chaws rau kav. Ntsuag, txiv huab tais, luag tej tub txawg tub ntse, tub zoo nkauj zoo nraug, tub nom tub tswv txij ntaj xis kaw xais nrov qev kaus mom ib do siab hu ntxawm twb tsis teb. Kuv niag ntsuag kaub huam tu qab tu twv, khaub hlab ceb muag zees no mas lam hu seb lawm ntxawm puas yuav teb los tsis teb lawm txiv huab tais lawm. Ces ntsuag thiaj li mus hu, hu ib suab ob suab peb suab ntxawm yeej tsis ntsia tsis teb hlo li. Ces ntsuag tias, Ntxawm, yog vim ua li cas koj yuav txhooj kuv chim rau peb tsoom txiv neej tshuav tshawj los tshuav chim? Ntuj tias koj yuav chim ua luaj li es tsoom txiv neej hu koj yuav tsis teb li. Yog koj tsis teb no ces koj tsis teb kuv thiab no ces koj cuab pob ntseg os. Koj cuab pob ntseg kuv hais ib zaj dab neeg noob txheej tshoj thaum ub nyob rau hav maum qhav teb chaws rau koj mloog. No ces ntxawm thiaj li cuab pob ntseg ces thiaj hais, thaum ub nyob hav maum qhav teb chaws mas nws tiaj tau loj daj rhuv na, muaj ob niam txiv noog sau tau ze nteg qe ces cas Hmoob luaj kiag ib daim teb tuaj rau ntawd lauj. Ces nim no tus poj noog nteg qe rau ces tus poj noog puag, tus laus noog nrhiav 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 ntiaj tog qaum pes nrhiav qab roob qab hav los kwv los rau tus poj noj puag qe ces tus laus nrhiav nrhiav mus txog puag nim no hav maum qhav thiab nab pas lub dawm loj loj luag hu ua dawm cab zaj dawm thoob tshaj ntawd, mas dej txhawv ntawd mas ib txhia ntws mus nab pas ib txhia ntws los hav maum qhav, dej ntxhee txias ci nplas ces lub dawm qhov dej ci nplas ces txawm muaj ib co paj tawg ib co paj loj loj zoo zoo nkauj. Ces tus laus noog thiaj li mus xyuas cov paj no seb cas zoo nkauj luaj, tus laus noog thiaj ya mus tsaws kiag rau lub paj mus saib lub paj, saib hauv qab paj no muaj ib co noob paj hauv zoo noj kawg li. Tus laus noog thiaj, tus poj noog puag qe laj laj nrhiav ub nrhiav no rau noj, niaj hnub nrhiav xwb ces nqi mus khaws cov noob paj no kom puv hauv lub txias tuaj rau ntawm qhov ncauj tso kwv los rau tus poj noog noj puag qe thiaj tsis laj laj mus nrhiav ub nrhiav no rau tus poj noog noj. Ces tus laus noog nqi rau hauv qab paj khaws, khaws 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 puv hauv lub txias tuaj nto ntawm qhov ncauj ces tsis nco qab saib ces tsuas tsaus ntuj ces lub paj txias ces lub paj qhwv. Tus laus noog rau ces tus laus noog khaws puv qhov ncauj tib pluas tawm plaws ya no cas cam nrees xwb. Ces tus laus noog cia li quaj ib hmo nti ib hmo hauv hais tias, Zaum no ntshe yuav tuag, yuav tsis los pom cov niam tub noog. No ces tus laus noog quaj ib hmo kaj ntug tshav ntuj tuaj puv nra rov qab sov ces lub paj ntawd thiaj li tawg nrheeb ces tus laus noog thiaj tau kev ya los. Ya los txog ces tus poj noog cem hais tias, Koj tus niag laus noog tsis tsim txiaj, laus noog loj leeb ko es xav tias ntshe koj tuag qhov twg plaub txhav tas ib hmos no koj tuag qhov twg no cas koj ntsej muag koj tseem yuav los txog ntawm ko. No ces tus laus noog hais tias, Koj niam, koj txhob cem kuv, cia kuv piav rau koj mloog tso, koj yuav cem los koj mam cem. No ces tus laus noog tias, Kuv nrhiav qab tog hauv pes nrhiav qab roob qab hav rau koj noj puag qe, tsis muaj dab tsi, nrhiav nrhiav tau dej mus txog puag pem lub dawm hu ua dawm cab zaj no, hauv nab pas thiab hav maum qhav sib tshuam lub dawm loj loj dej ci nplas tshab toom no, ntws nraum ub nraum no ces muaj ib co paj tawg paj zoo nkauj. Kuv thiaj ya mus saib cov paj ntawd no, cov paj ntawd hauv qab paj muaj ib co noob paj zoo noj ces kuv thiaj nqis mus khaws, khaws cov noob paj ntawd kom puv hauv lub txias tuaj rau ntawm qhov ncauj nqa los rau tus poj noog rau koj noj puag qe no thiaj tsis laj mus nrhiav na. Nim no khaws khaws tsis nco qab saib ces tsaus ntuj txias ces lub paj muab qhwv puv ntawm qhov ncauj ces cuab cuab zog ya plaws no has cam nrees ces kuv thiaj quaj ib hmo hauv tsis tau kev los, ces thiaj li pw ib hmos ntawd tag kis tshav ntuj tuaj puv nra ces lub paj rov qab tawg nrheeb, kuv thiaj mam tau kev ya los no. Qhov tseeb yog li no, tsis yog kuv yuav lam mus nkaum ib hmo. Ces tus poj noog tseem cem tus laus noog hais tias, Txawm yog niag laus noog loj leeb tsis tsim txiaj ko koj txawm yog mus yog koj mus pom lub paj ko es koj thiaj li mus nrog lub paj ko pw ib hmo ntag koj thiaj li tsis los lawm. Tus poj noog tsis ntseeg, tus poj noog tseem cem li no ntxiv thiab. Ces tus laus noog xav, Ub, chim siab hais los tus niag poj noog cam thawj ntawd yeej tsis ntseeg li ntag. Ces tus laus noog cia li nrog ntshis kav chawb. Ces hnub tsis ntev hmo tsis ntau lauj, Hmoob hlawv teb nram qab hauv maum qhov tuaj kub nplaim cig ntsis ntoo ntswj yeem tuaj ces tus poj noog thiab tus laus noog thiaj sab laj tias, Ub, hluav taws kub tuaj mas ntshe wb lub zes no yuav tsis dhau li lauj. Ces sab laj seb wb yuav ya khiav los tshuav wb cov me nyuam ntshe yuav kub hnyiab tuag. wb yuav nrog cov me nyuam nyob los ntshe yuav tuag tas los yuav ua li cas? Ces tus laus noog hais tias, Ub, txiav txim koj niam laus hlub cov me nyuam theem ces wb khiav, wb yaj khiav los pus tsis tau cov me nyuam khiav ces cov me nyuam yuav kub hnyiab tuag tas ces hlub them hwv ces wb nrog cov me nyuam nyob qhov no tso es ciaj los sawv daws ciaj, tuag los sawv daws tuag xwb thiaj li tsis nco qab nco hlub cov me nyuam lauj. Tus laus noog hais li no ces tus poj noog tias, Yog koj hais li ces koj txiv lawm, koj hais li ces txhij peem wb nrog cov me nyuam tuag ib pawg thiaj li, ces thiaj li nyob. Ces tus laus noog sawv ntawm ntug ze tus poj puag cov me nyuam, muab taub hau nyo rau cov me nyuam ces hluav taws tib nplaij tuaj kub kiag lub qab zeg cig liab vog, tib nplaij kub kiag tus laus plaub tis paub tus twb cawm liab vog, tus laus tau ib plhaw ib cawm ces tus laus yaj plaws ib plhaw ntawm ntug ze tseem nkaus tus ceg khaub qhuav tom ntug ze no, tus ceg khaub daj daws tus qhuav ces poob nthav rau hauv ces nplaim taws muab tus laus noog kub kiag tuag hauv ua ntej lawm. Ces tus poj noog mam li tsa taub hau los xam seb tus laus noog hais li ntawd, tus laus noog puas yuav nrog peb cov niam tub tuag rau ntawm lub zes no rau tiaj hav maum qha no no. Pa taws ntshiab vog tus poj noog tsa taub hau xam ib ncig no tsis pom tus laus noog lawm. Tab sis tus laus noog twb xub tuag rau hauv lawm. Tus poj noog tseem los tsawm tias chim siab, laus noog dag no hluav taws kub tuaj nws yeej ya khiav lawm xwb. Nws twb dag hais tias lub paj niam muab nws qhwv ib hmo dag li no, ziag no nws tseem dag peb cov niam tub noog kub hnyiab tuag rau tiaj hav maum qha no thiab. Nws tseem tsis nrog peb tuag, nws tseem ya khiav hluav taws kub tuaj nws khiav lawm thiab, tsis pom nws qhov twg thiab mas chim siab tsawm rau lub ntuj daim av. Tus poj noog thiaj tsa taub los tsawm rau lub ntuj daim av kom lub ntuj daim av nrog hnov. Chim siab tus poj noog kub hnyiab tuag los tuag, tuag rau tiaj hav maum qha mas nws yuav mus thawj thiab ua ib tug ntxhais kom zoo nkauj tshaj ntiaj teb qaum ntuj neeg no. Tsoom txiv neej hais lus rau mas nws yuav tsis teb leej twg nkaus li no. Mas zaj dab neeg nws zoo mus li ntawd. Qhov tseeb tiag lub paj twb qhwv, nws twb tsis dag, ho hluav taws kub tus laus noog twb poob tuag ua ntej dua hauv lawm los hais tus poj noog tseem tsis ntseeg. Qhov tseeb yog li ntawd, tus laus noog twb tuag ua ntej, nws yog li ntawd Ntxawm. No ces Ntxawm npau taws heev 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 ces Ntxawm ua tsis tau ces Ntxawm teb tus, Koj dag xwb, koj dag xwb, koj dag xwb, koj dag xwb no ces, huv cov txiv huab tais mas luag suab qhuab npho hais tias, Zaum no cov tub mab tub qhe kev txwj laus neeg laj mej pej xeem lawm, niag tub ntsuag tuaj ces hu ces kuv niag nkauj ntxawm zaum no teb kiag lawm, lawv teb niag tub ntsuag lawm ces kav tsij lawm, nej nrog kuv npaj nqaij npaj hno npaj deg npaj caw, nim no muab kuv tus nkauj ntxawm txis rau niag tub ntsuag nkawd ua txij ua nkawm, cov yuav muab kuv tus nom rau tub ntsuag thiab nkauj ntxawm nkawd ua nkawd kav kuv lub teb chaws lawm. No ces txiv huab tais mas nthe qho luag suab qhuab npho no ces nkauj ntxawm teb tub ntsuag lawm lauj no, tab sis mas tub ntsuag twb yog hais li ntawd ces nkauj ntxawm twb cem tub ntsuag tias niam dag xwb no. Ces txiv huab tais hais tias niam teb lawm ces cia li npaj deg npaj caw peb hnub peb hmo ces tua nyuj tua twm ua nqaij ua hno ces muab tub ntsuag thiab nkauj ntxawm sib txis niag poj noog thiab niag laus noog rov qab txis los ua neeg. Txiv huab tais muab txiv huab tais tus huab tais rau ua kav qaum ntuj tag ib tiam ib xas mais ntawd, ces nkawd tuag rov qab mus thawj ua noog, mus thawj ua noog ces nim no rov mus ua cov noog uas nim no ncua tauj toj siab, es lub hauv siab txaij txaij tus kaum ncauj ntev ntev na. Nej ntsia saib mas, mus yos nyuj yos nees pem tej toj siab yus yeej pom toj kub hnyiab tej, hav toj ncaim xyab ntsuab tej, kub nim no cov toj ncaim ntawd kauv ua cag cag ntsis toj uas qhuav khoov vos mas nws khaws kab tsau, raub kab noj tsau mas ob leeg ya rau saud mas niaj hnub no ib tiam ob tiam los tseem pheej tsis txaus siab tseem sib cav, mas tseem sib ceg noj kab tsau mas mus zaum tig kaum ncauj ua ke, xub ntiag ua ke mas tus laus hais tias, Muaj tseeb tiag, muaj tseeb tiag no mas tus laus tias, Dab daum teb mas tus poj cem tias, Dag, dag, dag no mas koj dag, koj dag, koj dag no. Tseem niaj hnub noj kab tsau mas tseem niaj hnub sib ceg tiag. Nej hais tias tsis ntseeg nej mus yos nyuj yos nees pem tej roob uas toj siab siab toj kub hnyiab tej khaub qhuav uas toj ncaim kauv, tshuav no nej ntsis ntsia saib mas noj kab tsau ces ob leeg nyob saud ces ua si saud tig xub ntiag ua ke tseem sib ceg, tseem pheej yog ua tshawj ua chim tsis tas. Peb tsis hais dab tsi, niag noog xwb tuag ib tiam ob tiam ploj mus los tseem pheej ua tshawj ua chim tas. Thaum twg tas me cas txawm sib tas thiab no. Kuv yuav hais qhov uas peb ua neeg nyob kom pauv siab pauv ntsws, ces qhov ntawd niag noog xwb thiab. Tuag mus thawj thiab rov qab ua noog xwb los tseem pheej nco ntsoov qhov uas tshawj chim tseem noj qab rau tseem rov qab mus sib ceg li ntawd. Mas peb ua neeg no yuav tsum luag hais tiag tiag lawm yuav tsum ntseeg thiab. Txawm ua neeg ua niam txiv, tsis hais tus txiv tsis hais tus niam, yog luag hais tiag yuav tsum ntsia tus ceem, yuav tsum ntseeg luag thiab. Es zoo li ob niam txiv noog no, niag noog xwb los tuag txog ib ob tiam los tseem pheej tsis ntseeg pheej chim rau qhov ntawd mas laj ua neeg li. Mas tsis txhob mus ua tshawj ua chim li ntawd, xav kom pauv siab pauv ntsws thiab, coj kom ncaj thiab. Luag hais tias lawm yuav tsum ntseeg thiab thiaj li tsis laj ua lub neej txog hnub tuag na. Ces zaj dab neeg no nws zoo mus li no, ces kuv muab tham rau hauv no. Tus twg hnov los ho cuab pob ntseg, ho muab coj los khoob khuab mloog, qhov zoo yuav los yuav, qhov zoo pov tseg los pov tseg mus, tsis yog yuav neb rau leej twg. Hais thuav pais raws li uas zaj dab neeg ntawd es nws zoo mus li tej tib neeg lossis tej noog xwb twb txawj ua tshawj ua chim, tsis hais neeg lawm. Mas piav li no rau no xwb, muaj li no zaj dab neeg tas li no.